M'a ripará, skuchando su diskurso nashonal di ayera, ku e pensamentu di nos no ta nan, ku nan no ta nos, ku divishon, partimentu den komunidat. Danki Dios, señor Pisas a tira esei hopi leu su tras. Ke men for di e diskurso ei m'a sinti di dje, mi ta konsider'é un hòmber sinsero ku bon intenshon, m'a sinti di dje ku e ta mira ku e problemanan ta di un embergadura asina grandi. Anteor e ta un falta, no, mi ta bisa e robes, ta hustamente un muestra di madures komo gobernashon, komo gobernante, komo prome minister, un muestra di madures ku bo ta bisa no, ami tin bon idea, pero mi ta sigur tin mas hende den nos komunidat ku tambe tin bon idea. Bin huntu, ban diskutí den un forma no pa haña rason, no pa satisfasé ego, No pa bati otro, pero sí bin huntu pa nos ban diskutí i yega na desishonnan, no, no diskutí so, pero yega na desishonnan konkreto ku nos por mira mañan dus ke ku ekonomia aki ta move.